Há um super cereal para ir em ensino rojo com lição de nutrição em Centro Veracruz Estoc Mamuc. Coordenador Programa Nutrição Centro Internamento Veracruz informa estoque aihan super cereal a tua ajuda inan isin rua nebejo condição má nutrição e a Centro Saúde refere mamu cleurona. Antônio esclarece aihan super cereal ne a tua ajuda inan isin rua sira nebe condição nutritivo la dun dia kodi bele foi impacto ba bebê ne saúde. A liga falou aihan super cereal nebe mekatu apoio ba inan isin rua inan fosusu to agora ne stock sira utama ne be hone in competencia si ministero de saudi ho parceiro a WP ne be stock tinan kutuk mai to ya distribusaun to ya fulanzuni mai be juli mai to agora 2024 ne stock ne to agora sira ya hare in be stock lai ho tuana ya territorio timor lara ne hone in stock lai ho Tuir Antonio Bainhira inan isin rua sira halo tratamento Saudi ha centro Saudi refere ho condição má nutrição pessoal Saudi sira fodet aconselhamento con ba consumo ha nebe nutritivo. Haben impacto se nemaka Bainhira inan sira mai ho condição statuto nutrição nebe makladia la normal ho mal nutrição anta ami for informação de ata promoção de aconselhamento na fatin para bele utiliza a hane de maca família nian ou insa tu consumo lor loron tem que e a nutritivo preparar o dia para tu bele asai tenian be status nutrição be fila fale bar normal o dia sei ta hanu indit maca a han e hene hanu in a hane de maca support of the WP yang buat ni hans lau ho tempo di stok iha kita lau distribusan saya lah iha ita tabele tergantung di ba iha bene mai be oin sa em ho tu tu inan isin rua inan fosusu ten kita wa oin sa maka tu asesu ayahan lebe maka iha utilize ho dia ka tu bele recupera sernian be nutrisan pra dia. Além de ne recurso humano ba programa nutrição e centro internamento Veracruz Mos Menos, hodi dificulta serviço promoção nutrição ba paciente sira. Celina Lopes, Dilma Suzetti, Ziemen.